Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ miishɛɛ sane ko ni ba wɔgbɛ nɔ. Miiba bo hu ogbɛ nɔ. Kɔkɔɔ Anyigba. Ni kɛ nyɛkwɛ Kɔkɔɔ Anyigba amrɔ nɛɛ shitamɔ, efua nɔ ko, efua lɛŋ jio, ehiɛ lɛŋ jio, etsɔmɔ lɛŋ jio, ekɛ ŋshwɛ jio. Naa naa. Mɛni yaa nɔ, Kɔkɔ? Yoo, bɛ wɔmami ni wɔshwɛ kwraa, awo akpa. Awo akpa. Ni ena wɔ mpo ni wɔnaa lɛ po. Ebakɛ wɔ nii. Ebajie suɔmɔ ko etsɔɔ Ablade TV lɛ ni wɔka shi lɛ wɔnyɛɛɛ wɔwɔ. Be mli ni nii lɛ miiba kɛba po lɛ, kɛ wɔka shi lɛ wɔnyɛɛɛ wɔwɔ. Anɔkwale. Ni wɔmiikpa gbɛ akɛ nii lɛ baashɛ lo. Dromɔ naa nii lɛ ebashɛ. Ebashɛ, ebashɛ. Ofainɛ obaasumɔ ni ole nɔ ko ni baatsake Ablade TV lɛ, bɔ ni wɔ video kɛ nibii onaa lɛ oha, ni no hewɔ okpaŋ Ablade TV kwɛmɔ kɔkɔɔkɔ. Kɔkɔɔ Anyigba, kɛ wɔ ayako. Yoo, bɛ mimagbele naa, ni wɔ fɛɛ wɔna nɔ ni. Otsɔɔ ina atsɛ gbɛ ja, ajie kɛba. Ai, bi majie. Yoo, ajie kɛba ko. Eba ee. Eba ee. Oh. Obi to na box lɛ po tɛŋŋ. Jeee nɔ ko bibioo. Nakai adeka wie. Ekpɛlɛ. Adeka yɛ fɛo ni. Kpɛlɛ diɛŋtsɛ. Ni mfoniri lɛ hu, ehaa, enɛ okpo bibioo ko, okpo bibioo. Ni ebaafliki kɛnyiɛ kɔɔyɔɔ mli. Ni jeee ni efliki kɛkɛ, efliki ni ekɛ nɔ ko kpakpa eba. Ekɛ nɔ ko kpakpa eba. Bɛ ekwɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ maŋ mli. Egbɛi ji mɛni? Bɛ blɔfo baakɛɛ drone. Drone, nakai ni. Wɔ agbɛnɛ, wɔbadamɔ dran, gle nɛkɛ, wɔbajwa. Ni wɔwie nɛɛ wɔnyɛɛɛ ŋmɔ fioo. Ejɛ lɛ kɛ nu wɔbajwa nɛkɛ nu ekɛ naa mɛi. Wɔmiida lɛ shi jogbaŋŋ, ejaakɛ drone nɛɛ, eka shi akɔ, edra wa. Shi wɔle akɛ nyɛ, te amɛbaba wɔ nyɛsumɔɔ Ablade TV lɛ sane, wɔ gbo kɛ gbi lɛ naa nɛɛ fɛɛ, nyɛyeɔ nyɛbuaa wɔ. Ni wɔnitsumɔ eyaa hiɛ, wɔ lapel nɛɛ ni wɔhiɛ nɛɛ bɛ, wɔnyɛmi Ebenezer Kii Sarpei. Lɛ ji mɔ ni ehe kɛbake Ablade TV lɛ, dani wɔbaagbe naa wɔkɛ memory card ko hu baatsɔɔ bo. Ni ejɛ wɔnyɛmimɛi adɛŋ yɛ Europe. Ni no mli lɛ wɔ use wɔ mic lɛ ekome ko nɛkɛ ni no ahiɔ lɛ nɛkɛ. No jɛ wɔtsɛ ni ji Nii Adama Ama kɛ eweku dɛŋ. Wɔkɛɛ wɔmiida nyɛ shi jogbaŋŋ. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ bɛ drone nɛɛ sane. Mɔ ko baawie akɛ, ekolɛ ni adeka folo kɛkɛ. Ni wɔba wɔkɛmiifee show. Ejaakɛ mɔ diɛŋtsɛ ni wɔwie lɛ sane nɛɛ wɔtsɛko egbɛi. Wɔtsɛko egbɛi. Shi aduŋ kɛɛ mɛni? Ehiŋmɛi ji ewɔ. Yoo. Ewɔ magbele naa. Wɔle akɛ bo ohiŋmɛi ji owɔ. Otaoɔ ni ona dani ohe oye. Yoo. Kɔkɔ kɛ wɔ ayako. Bɛ nɛ diɛŋtsɛ nɛ naa. Drone nɛɛ no nɛ ee. No nɛ, no nɛ, no nɛ. Nakai ni. Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Ehe, enɛ ja ojie ehe nibii. Ni kɛ ogbele mli lɛ, bɛ nɔ ni baa guide bo nɛ. Akɛ enibii fata he. No nɛ. E charger kɛ krokomɛi. Bɛ nɔ ni wɔkɛbaa control drone lɛ, remote lɛ. Oh, enɛ lɛ obaanyɛ ojie, wɔjie rɔba ko ni maŋbii ana. Yoo, bɛ. Ni maŋtsɛ ofainɛ mɔ mi. Yoo, Naa Manyɛ. Ablade Manyɛ. Yoo, bɛ no nɛ ee. Bɛ biɛ ni wɔkɛ wɔ phone lɛ baawo. Kɔkɔ lɛ, eyata sɛɛ, ekase nɔ fɛɛ nɔ. Manyɛ, kɛ phone lɛ awo he, ni wɔkwɛ nɔ ko. Bɔ ni nyɛle ni afeɔ lɛ, nakai nɔŋŋ wɔfeɔ lɛ, nakai nɔŋŋ wɔbaafee lɛ, ni wɔkɛ mfoniri srɔtoi babaoo aba ogbɛ nɔ. Ama wa Naa Manyɛ. Nyɛkɛkɛa mi akɛ, phone nɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ daa kwraa shi, yɛ be ni sa mli lɛ wɔnine baashɛ agbo nɔ. Yoo, bɛ nɛkɛ baafee. Wɔkɛ wɔjie enibii lɛ. Wɔkɛ enɛ baawo biɛ nɛkɛ. Wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ fee set, bɛ nɛkɛ wɔ fly, bɛ nɛkɛ wɔ fly, bɛ nɛkɛ wɔkɛ kɛsha nibii. Hɔmɔwɔ ni abaaye nɛɛ lɛ, bɛ Ablade ee. Ablade. Be ni wɔha bo shikpɔŋ nishamɔ, wɔha bo ŋwɛi nishamɔ, wɔha bo live coverage, wɔha bo recorded, you know, edited, ole bɔ ni wɔfeɔ lɛ ni wɔnaa sane. Ejaakɛ bo ole akɛ Ablade TV lɛ, wɔfeɔ. Ni feɔ fɛo, ni agbɛnɛ wɔ mɛni? Wɔhaa maŋbii lɛ nɔ ni amɛtaoɔ. Nakai ni, kɛ otee sɛɛgbɛ ni ona, kɛ oba Ablade TV lɛ obaana. Ni kɛ otee sɛɛgbɛ hu po, ni oyana hu lɛ, ekolɛ kɛ bɔ ni otaoɔ lɛ ni ona lɛ, kɛ oba Ablade TV lɛ, obaana. Obaana hu. Ofainɛ kɛ osubscribe ko lɛ wɔkɛɛ mɛni? Subscribe mɔ. Yɛ YouTube. Ni yɛ Facebook lɛ, kɛ o like ko ni o follow lɛ, wɔkɛɛ mɛni? Like mɔ ni o follow wɔ yɛ Ablade TV Online yɛ Facebook. Okay, ofainɛ kɛ nii lɛ hiɛ atsɔɔ toibolɔi. Ofainɛ, be nɔ nɛ yi. Yɛ fɛo. Wɔmiida wɔmami lɛ shi. No ji oti. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, jeee ni, like, wɔmiifee ni wɔkɛtswa mpɔa. Jeee ni wɔmiifee ni wɔkɛwele wɔkɔŋji anɔ. Aloo ni wɔkɛfea agbojianii. Shi moŋ lɛ, blɔfo baakɛɛ, it becomes a humbling experience. Ehaa ni wɔhe jɔɔ akɛ mɔ ejɛ etsui mli ni efite shika babaoo, ekɛhe nii nɛɛ kɛbatsi wɔnifeemɔ yisɛɛ. Mɛni wɔkɛɔ lɛ? Wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Wɔnaŋ shikpɔŋ wɔbaatsɛ ogbɛi. Shi ona, ayɛ mɛi komɛi ni kɛ amɛkɛ nii lɛ, amɛsumɔɔɔ ni maŋbii leɔ. Mɛi komɛi hu lɛ, kɛ oha ni maŋbii le hu, sane bɛ he. Osumɔɔɔ ni maŋbii ale hu, no hu sane bɛ he. Aha, bei komɛi hu lɛ, kɛ okɛba kpaa nɔ nɛkɛ, ewoɔ mɛi komɛi ahiɛ akɛ oo, nɔ ni wɔnyɛ nɛɛ fee nɛɛ, wɔ hu kɛ wɔbafee eko kɛtsi Ablade TV yisɛɛ, ebaaye ebua. Amrɔ nɛɛ lapel pin nɛɛ wɔmiitao ehe nɔ ekoŋŋ. Hewɔ kɛji okwɛ hu ni bo obaanyɛ ni jeee drone nɛɛ wɔna eko, shi kɛ lapel pin nɛɛ po obaanyɛ ohe oha wɔ, ebaaŋɔɔ wɔnaa. Ejaakɛ wɔyɛ second camera ni kɛ wɔkɛmiije kpo lɛ, no hu wɔbaanyɛ ni wɔna lapel pin nɛɛ eko kɛwo he. Ona, be nɛɛ nɔ kɛ camera agbo nɛɛ ni no hu, camera nɛɛ hu lɛ, no hu toibolɔi nɔ he ha wɔ. Ona nii, wɔkɛɛ Ablade TV lɛ, maŋbii anɔ ni. Ablade TV lɛ, kwɛlɔi anɔ ni. Ablade TV lɛ, bo mɔ ni okwɛɔ nɛɛ onɔ ni. Hewɔ kɛ nyɛba nyɛye nyɛbua wɔ, belɛ efeɔ jogbaŋŋ. Manyɛ, kɛ wɔ amɔ naa. Yoo, belɛ wɔmami ni yɔɔ maŋsɛɛ ni oba ja. Ejɛ Switzerland. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Wɔle akɛ okwɛ wɔ. Ni wɔle akɛ omɔ fioo. Osaa yi ati. Kɛ okɛ oweku nyɛbɔle kutuu ni nyɛkpe lɛ. Kɛ nyɛbɔle kutuu lɛ nyɛkpea. Ni kɛ nyɛje bu lɛ, ni nyɛje nu. Nyɛkɔji anɔ, kɛ nyɛnu eko lɛ, nyɛkɔji anɔ ajɔ nyɛ. Ni nyɛkpaa fɛɛ kpaa ni nyɛgbala, wɔnyɛ. Auntie, miitao matsɛ ogbɛi lɛ, miitao matsɛ. Gbɛi lɛ shikun lɛ, miitao matsɛ. Kpaa fɛɛ kpaa ni okɛ oweku fɛɛ nyɛgbala, ebashwie nyɛdudɔŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo akɛ oshwie fɛɛ, nɔ ni ofee oha wɔ nɛɛ hewɔ lɛ, obii kɛ onyɛmimɛi, nibii fɛɛ ni kɔɔ otsui nɔ, Nuŋtsɔ afee aha bo. Ekɛ nibii krokomɛi fata he ni ekɛba ha mi. Kɛ okwɛ midɛŋ, nɔ ko fɛɛ fɛo ko yɛ midɛŋ. Kɛ okwɛ midɛŋ, ekɛfata nibii lɛ, ekɛ mi spray kɛ. Jeee shwɛmɔ. Okay, oyiwaladɔŋŋ. Spray ni kɔkɔ kɛ shi lɛ nɛkɛ, ekɛɛ jeee shwɛmɔ kwraa. No mli lɛ wɔta boot ko mli po lɛ driver tsɔ he nɛkɛ nɛkɛ. Ei, oha ni mitsɔ nii yɛ mli eje ŋmaa oo. Yoo, belɛ dani wɔbaamu wɔnifeemɔ naa, kɛ dani wɔtsi ta. No nɛ. Okay. Amɛha wɔ 64 ekome ekome etɛ. Wɔmɛi ni kɛ nɛkɛ cards nɛɛ ba ha wɔ. Wɔmiida amɛ shi, Gadangme Europe bii, wɔnyɛ Naa Aya Saki, Naa Aya Saki kɛ wɔtsɛ Alex Adjei, Gadangme Europe mli bii kɛ Gadangme bii ni yɔɔ no ji akɛ Germany, wɔkɛɛ wɔmiida nyɛ shi. Shi yɛ be ni sa mli lɛ, enɛ wɔkɛmiikpala gbɛ nɔ. Yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaata shi jogbaŋŋ nɛkɛ, belɛ no hu shidaa ni sa, wɔkɛba. Enɛ wɔyɛ trukaa hu ni wɔnyɛmimɛi kɛɛ amɛkɛ enɛ baatsi wɔyisɛɛ. Yoo, belɛ biɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ baa naagbee. Atsɛɔ mi Rosemary Kɔkɔ Anyigba, mikɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong. Kɛ Joshua Tari Adum ni efee nifeemɔ nɛɛ kɛba ogbɛ nɔ. Kɛ okwɛ nifeemɔ nɛɛ ni efee bo fɛo, gbɔmɔ shwa ni maŋbii kɛ suɔlɔi fɛɛ amɛna amɛkwɛ. Kɛ obaasumɔ kɛ wɔ ana shramɔ, wɔyibɔ ji 024 143 1035, 024 143 1035. Kaayi nɔ ko Ablade TV. Ejaakɛ Ablade TV lɛ, wɔhaa bo nɔ ni otaoɔ. Bye bye.